Deskulpa, ha'u Arif Abdullah Sagran. Ha'u mai iha fatin ne'e, bolu ita-boot sira atu hato'o ha'u-nia sinseru pedidu deskulpa ba ha'u-nia liafuan ne'ebé mak sai iha média sosiál relasiona ho entrevista ne'ebé ha'u halo iha fulan balu liubá kotuk ne'e. Ha'u rekoñese katak liafuan ne'ebé mak ha'u ko'alia sai sala. No ha'u rekoñese liafuan ne'ebé kria ofensa ba povu no nasaun Timor-Leste. No ha'u hakarak klarifika katak la'ós ha'u-nia intensaun halo nune'e. Ba povu tomak, nasaun Timor-Leste mak ha'u hadomi, ha'u husu deskulpa ba povu Timor-Leste tomak, ba luta-na'in sira hotu, no mós ba família saudozu luta-na'in sira hotu, ha'u husu deskulpa ba nasaun Timor-Leste tomak. Dala ida tan, ha'u Arif Abdullah Sagran. Obrigadu. Entaun, iha momentu vídeo ne'ebé mak espalla ne'e, ita la iha intensaun, lae? La iha sama sekali intensaun atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ha'u la espera buat ne'e sai fali hanesan nune'e. Mas prontu, ha'u rekoñese ha'u sala duni. Sin, karik momentu ita-boot ko'alia liafuan hirak ne'e, karik entrevista husi ema ruma ka oinsá? Sin, buat ne'e entrevista husi ema ruma. Loloos ha'u-nia ko'alia ne'e intensaun ba iha edukasaun. Ha'u-nia fokus ne'e ba edukasaun. Ha'u atu dehan katak se la iha edukasaun, ita sei, meski ita iha osan barak, mas ita sei moris sei la di'ak. Importante ha'u fokus ne'e loloos ne'e ba edukasaun. Mas prontu, ha'u-nia liafuan, ha'u-nia diksi ne'ebé sai karik sala interpreta, i ha'u dala ida. Oinsá ita-nia sentimentu bainhira ita-nia vídeo rasik, públiku kestiona maka'as? Ha'u laran teridu tebetebes, ha'u hakfodak, i ha'u lamenta saida maka buat ne'e sai ba ha'u, i ha'u rasik, ha'u sente ha'u sala duni memang, ha'u sala duni. Ida-ne'e maka, maibé ha'u-nia intensaun husi, honestu husi ha'u-nia laran ne'e, di'ak ba Timor, hakarak di'ak ba Timor. Ba ha'u fokus iha edukasaun, ne'e mak ha'u fokus, ha'u sempre hanoin halo nu'usá para edukasaun di'ak ba ita-nia povu, ba Timor bele sai di'ak ba oin. Ha'u-nia fokus loloos mak ida-ne'e. Karik loke ita-boot entrevista ne'e husi média ka ema baibain ruma? Iya, hanesan ema ida, YouTuber ida ka. Mas tanba Timor-Leste, povu Timor-Leste la simu tanba liafuan ne'ebé maka ita hatete katak tiba-tiba merdeka. Iya. Tanba sá mak ita tenke foti liafuan ne'e, tenke fó sai ba públiku, será que ita hanesan timoroan, ita servisu ba rai ida-ne'e, tanba sá ita tenke foti liafuan ida-ne'e, tenke sai fali ba nasaun seluk? Ne'e mak edit, ne'e mak sira, ha'u-nia intensivu ne'e ha'u dehan nune'e. Kalau tidak punya pendidikan yang baik, tiba-tiba kita merdeka, tiba-tiba kita punya uang banyak, kita tidak akan bisa berbuat apa-apa. Ne'e ha'u-nia intensaun atu ko'alia hanesan ne'e, tanba ha'u fokus ba iha edukasaun. Tanba edukasaun mak bele lori ita, bele lori ita-nia futuru ba di'ak liután. Osan la garante ita ba futuru, só edukasaun. Ne'e ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e loloos. Maibé ha'u husu deskulpa, karik ha'u-nia ko'alia ne'e sai fali sala, ne'e mak dala ida tan ha'u husu deskulpa, dala ida tan ha'u husu deskulpa. I ha'u mós agradese tanba horisehik ita-nia kolega sira husi be Ajénsia Rezisténsia, Amizade Rezisténsia. Amizade Rezisténsia, mai iha ne'e fó hanoin ha'u, husu para ha'u bele halo media conference ida-ne'e, i ha'u mós agradese tebetebes, tanba ita timoroan maka sira bele mai ko'alia ho ha'u para fó hatene, para bele halo, para bele hakalma situasaun. Dala ida tan ba kolega sira, ba luta-na'in sira, ba povu Timor, ha'u husi ha'u-nia fuan laran, ha'u husu deskulpa ba ida-ne'e. Espera katak ba oin buat ne'e sei la iha tan. Karik ami hatene ho asaun, ho prezensa iha parte polísia, parte dadeer ne'e, karik ita hato'o keixa ruma ha'u? Sin, ne'e ha'u tama keixa tanba ema tuda ha'u-nia uma haro rahun. La'ós dehan ha'u atu konta fali ha'u-nia uma nia rahun ne'e ho luta sé ne'e mak fó, não. Maibé tanba prosedur polísia dehan ha'u tenke hatama keixa, ha'u fó informasaun para polísia mós bele fó seguransa. Ida-ne'e de'it. La'ós dehan atu kompara fali ha'u-nia sasán aat ho luta ita-nia luta-na'in sira fó ona, não. La kompara. Karik, entaun ami bele fila fali ba kotuk uitoan. Entaun iha entrevista husi konten YouTuber ne'e, signifika ita la iha intensaun, ne'e? La iha sama sekali, la iha. Ha'u mós la hanoin sama sekali atu ida-ne'e. Tanba ha'u-nia fokus ida-ne'e atu ko'alia ba, ita imi bele rona ha'u ko'alia, awalnya atu ko'alia katak Timor ne'e riku ho kultura. Awalnya kan sira husu mai iha Timor. Bagaimana imi, hanesan ha'u-nia jerasaun mai husi Arab, Yaman. Sira halo nu'usá imi moris iha Timor? Ha'u dehan uluk antes Segunda Guerra do Mundo, ema halo negósiu bá-mai, bá-mai. Iha Timor ne'e riku ho kultura. Mai husi Xina, mai husi Áfrika, mai husi Portugal, mai husi Arábia, Makau, hotu-hotu. Ne'e mak sira husu, tanba sira dehan ha'u haree Arábia ne'e nusá, ne'e mak ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ha'u dehan uluk ne'e, sira tanba iha negósiu, iha kemampuan, sira bele moris ho di'ak. Sira sai bankrota tiha tanba funu. Japaun funu ne'e, Japaun tama ida-ne'e. Ne'e ha'u ko'alia, uluk ne'e ko'alia hanesan ne'e. Ikus mai ita hela iha ne'e, iha rai boot, balu iha rai ki'ik, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak ha'u ko'alia, ida-ne'e mak ha'u-nia ko'alia ida-ne'e. Ikus mai ha'u dehan. Uluk ita-nia katuas sira hanoin ona ba ida-ne'e. Makanya agora ita jerasaun foun mak ita fokus ba edukasaun. Ha'u atu fila fali ba ida-ne'e. Tanba ho edukasaun mak bele halo kontinuasaun. Sá tan agora ita iha Timor. I ita haree depois de ita-nia vídeo ne'e sirkula iha média sosiál, sai virál, i kuaze povu Timor-Leste kestiona maka'as. Ita la hatene katak intensaun hanesan ohin esplika ona, maibé tanba sá maka ita labele hanoin uluk antes hanesan timoroan ida atu bele hasai liafuan sira hanesan ne'e? Será que ohin loron ita independénsia, mas timoroan fila de pie ita? Ne'e ha'u husu deskulpa karik ha'u, ne'e mak ha'u dehan karik ha'u sala duni. Ha'u husu deskulpa ba ida-ne'e. Khususnya ba sira luta-na'in sira, ba saudozu sira ne'ebé fó ona sira-nia vida, sira-nia an, sira-nia família, buat sira-ne'e hotu ba rai lulik Timor ida-ne'e. Oke. Karik ami bele hatene, depois de horisehik, depois de sirkulasaun vídeo ne'e, horisehik mós ita haree joven rezisténsia sira memang ka uluk fó sira-nia an, sakrifika sira-nia an, sira mós mai hasoru direta ida. Depois, ya, horisehik, depois sira mai hasoru, saida maka parte rua ko'alia ona ba? Sin, sira dehan mai ha'u, sira husu atu reprezentante husi de Amizade Rezisténsia horisehik, sira mai, sira klarifika, ha'u mós ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e duni, ha'u husu deskulpa, memang sala duni. Ha'u la'ós ema ke luta-na'in uluk sira dehan, sira uluk memang luta duni, luta nia konsekuénsinya barak, balu hetan baku, hetan buat sira, balu mate. Agradese i, artinya buat ida ke ita menghargai, tidak bisa labele konta ho osan. Ne'e mak sira mai iha ne'e, ha'u mós ba ha'u, hanesan labarik ida, ha'u agradese tebetebes sira to'o iha ne'e, sira fó hanoin ha'u, sira husu para bele hakalma situasaun, bele lalais halo media conference. So ida-ne'e maka prezensa maun sira iha ne'e, bele tutan ba ha'u-nia be saida, ha'u-nia liafuan ne'e, dala ida tan husu deskulpa husi ha'u-nia laran ba ita-nia saudozu, ba ita-nia luta-na'in sira, ba ita-nia katuas, ferik sira ne'ebé mate no mós moris sira mak fó sakrifísiu boot ba rai ida-ne'e, dala ida tan ha'u husu, sai husi ha'u-nia laran. I espera katak buat ne'e sei la akontese ba oin. Ne'e mak ha'u husu para lalika tan ita hanarup ida-ne'e. Oke. Sin, Karik ohin ita bá keixa tiha ona iha ne'ebá ne'e ita-nia objetivu atu nune'e bele regra ne'e bele prosesa joven sira ne'ebé maka husi horikalan tudu uma ne'e ka, oinsá ka? Sin, não. Ha'u fó-hatene tanba Timor ita hotu hamriik iha leten okos, ha'u fó informasaun saida mak akontese ha'u-nia uma. La'ós dehan be ha'u atu lori sira bá iha, hatama keixa lori ba polísia, ba Ministériu Públiku, não. Ha'u tenke fó-hatene duni, se ha'u la bá fó-hatene polísia, ha'u mak sala fali. Tanba iha ne'e mós ha'u hanesan honorary consul Pakistan, ne'e uma reprezentante husi honorary consul Pakistan, ha'u tenke fó katak iha Timor, iha garante duni seguransa. Ne'e ita hotu, ne'e parte ga di'ak ba ita-nia an, di'ak ba ita-nia Timor. Mós dala ida tan, ha'u husu deskulpa tanba ha'u sala tanba liafuan ida ke la merese ha'u atu ko'alia. Sin. To'o agora, públiku nia atensaun sa'e nafatin, karik oinsá ho ita-nia seguransa, inklui ho família sira saida mak atu. Ida-ne'e, ne'e mak ha'u husu, dala ida tan haraik an ha'u husu média bele ajuda ba, fó informasaun tutan ba, bele hakalma uitoan. Tanba buat ne'e, ha'u mós la menyangka buat ida ke viral ida ke luar biasa tebetebes. Ha'u rasik mós hakfodak. Afinál la iha husi laran ne'e, la iha, la hanoin sama sekali ba ida-ne'e. Malah ita hanoin ita-nia futuru joven sira ba oin ne'e, atu halo nusá. Ne'e mak ha'u-nia intensaun mak ida-ne'e. Ha'u sempre hanoin halo nusá para ita-nia joven sira bele hetan edukasaun di'ak ba Timor. Se karik uluk ita-nia saudozu sira fó ona sira-nia vida, sira-nia isin-lolon, sira-nia raan, sira-nia ruin ba rai ida-ne'e. Agora tempu ita para atu halo nusá, halo sira bangga ho saida maka ita halo ba oin. Ha'u-nia intensaun mak ida-ne'e. Ne'e mak ha'u dehan ne'e importante maka edukasaun. Mós maibé dala ida tan ha'u sala ko'alia. Ha'u-nia diksi, ha'u-nia liafuan ne'ebé ha'u ko'alia ne'e sala. Deskulpa. Oke. Oke, prontu. Obrigadu barak. Oke, obrigadu. Oke. Sin? Nia mane ho nia kaben.